Kore veke wha taulot, e taulot. O tua mafi o ku tawhie tūkua e mau whawhetai lahi ki a Fiona. Pau hia ko o tataki ki mau tolu, talu pia mei ane uhuna. Mau wau sia ai ai mo meniti ko eni. Mau i hedi ko e whaheke heka tuku a ho se vanit. Ka koe tamaio eiki ofa mo oni he a Fiona. Pea koe ho whai whekau ia o e kosperi. Mau haa ke a Fiona. O tua, ke langi ia patapu haho hua wha. Ke ngā ue, o e konga hono ua, o e whakamao popo ngā ue. Pa mo e whaheke heka wha ospa mo ho se vani ki.
Mau kore katoa ia klais ko alo ka ko mau whakamoui. Amen. Ko i tangata ko whanau i e whewhine o ku fua nou e ne moui. Pea o ku whonu i he mamahi. O ku ne tupu hake pea tu usi o hangeha fisi a kau. O ku ne more o hangeha a tā. Pea ku ikai au pito haane tu mau. Lolotonga ai moui o ku amate ki tau tolu. Pea te mau alu ki whē, alu ki ahai, ke kumi tokoni. Ikai koe awhio nā pē, neongo ko mau whakatupu ho hou hau totonu, aki e mau ngahianga hala. Kai oua, oia we tukuange aki mau tolu eiki. Oua, e o tua maa oni ange whau. Oua e eiki mafi. Oua, e whakamoui maa oni, kai alo ofa. Oua te ke tukuange aki mau tolu, ke ngahi mahi kona o e mate tae ngata. O ku ke awhio i eiki ai ngahi mea fufu, aho mau loto. Kai oua na ta ofi ho fofo ngā alo ofa, me e mau ngahi lotu. Ka ke whakahauwhi ki mau tolu, he awhiona. Ai eiki maa oni ange whau. Ai o tua mafi. Ai whakamoui maa oni kai alo ofa. Ai whakamau motu tahau i tā niti. Oua te ke tuku ke mau hinga mea te koe, i o mau ngahi houa whakamui. Koe uhi, ko hamba mahi oi mate. Ko mea e whinangalo e o tua mafi. Ke uianga e lau marie o si o tau toko ua kua hikini. Ko ia o tau tuku hono sino ke whanua. Ai kere ki he kere. Ai efu ki he efu. I he ilo pau, kai longa nau tolu ko pekia i he eiki. Te nau toi tūke mo ui tae ngata i he eiki ko tau whakamo ui. Aia tene liliwa sino e tau mo ulaloani. Ke ala anga mohono sino lang ia o na. Ne uongo iha leo mihilangi nai pehe mai. Tohi, hiri e ni o monu ia e pekia i he eiki. Pia oku folofola e lau marie io. Koe uhi te nau malolo mihi e nau whakaongosia. Ke tau lotu, e o tua mafi. Ai a whiona kuna nofo mo koe, ai ngahi lau maria e kakai ko hiki i he eiki. Ko whakaata ki nau tolu me ngahi kawenga o e mo uini. Te aku nau mo ua, ai fia, moi mo ruia. Whamatu ai whawhita, i ho ofa ki o mau toko wani, ko ho vete a me ia me e ngahi komi, o e māma hala i ani. O ku mau tupu koloria ki o huafa tau tapu, ko e uhi ko ho kau se maniti, ko hiki i he lotu mo oni, pe au ku mau kore ke whinangalo nerei, o whakakakato ai lau a ho kakai whiri, o whakatoto mai, ho pure anga, ko uhi ke au sia e ki mau tolu, mo ki nau tolu ko hiki atuna. Ai whakahau hawa o e sino mo e lau maari e, i he monu ia mo e koloria o i tāniti, ia sisu kalaisi ko mau eiki. Amen. Te o tua alo ofa, ko tamai ho mau eiki ko sisu kalaisi. Aia ko toi tu mo ui. Te aka tui i hea taha ki ai, tene mo ui neongo ne pekia, te koi au mo ui mo tui piktai ki a te ia, e kai tene mate tae ngata, mau whakatau wholofola atu e tamai, o kore ke whakatu ki mau tolu me he mate o e angahala ki he mo ui o e maoni o ni, ko hi ka mau ka hiki i he mo uini, ke mau malo lo i ene a fio,
Peka hoko ai aho whakamui mo toi tūlahi. Ke hoi fua ho whina alo ia te mau tolu. Ka mau maua tāpuaki aho alo pere. Aia tene omi ki nau tolu ku ofa mo apasia ki awhiona o pehe. Omi ki mau tolu. Ai whahinga kua whakamanu ia e tamai. O mau hoko ki e pure anga. Kua toka teu teu mo mau tolu. Talu e tanu pou o mamani. O whamai e eiki ko e mau tamai manawa ofa. O omi ai mea ko ia sisu kalaisi. Ko mau whakalaloa. Moho mau huhui. Ko kresia ei ko sisu kalaisi. Ofa ai otua. Moi wheo hi o e laumari e maoni oni. Ke ia te ki tau tolu ko toa pe ia o tai ngata. Amen. Amen. Put the cells and try again. Put the cells and try again, or without one? No? So we are going to mire the Whenever you're ready, on 3. 1, 2, 3. And gently and keep it level all the time, please. Go down your right. Can be fine. Gently. Gentlemen, bring it my way before you drop it. Yep, and go gently, please. Go down.
you. Thank you. Thank you. Beautiful. Thank you. God bless. Okay, let go. Let go. One side let go, the other side hold on. So everyone on the left hand side let go of your strap. Let go of this one. Pull. Then you guys should pull back up. All good? Okay, we'll move aside. We'll bring the fan. Where you want? You go that way? Can you go that way? Put the easy hand. Push back, please. Go the other. You want to take that carpet off? Take one fire on the mouth, soft there. We'll move this one. Flowers. Look at the flowers. Walk around. Take it off the flowers. Oh, my God. Do they want a shovel or do they want a shovel? A shovel? Do you want a shovel from you? Johnny, you want a shovel from here or from here? You want a shovel from here? Or you want a shovel from here? From the floor. On the board? Put the flowers? Yeah. Just wait until they grow the flowers and then... Stop. Put the flowers. Check the flowers. And go. Yes. Go. Come on. So fill the gap, please, not on the top, fill the gap around the bottom, please.
Pray or we gonna finish it? That's it? Are we talking or we finish? Watapu ki he o tua mafi. Tua ni whangofua ke tau i he kere koini e pai si kau pekia. Watapu ati aho eiki. Mau e lotu mo haamatapure. Watapu atu i he tadai whakau pure wa punua a tangawea. Watapu atu i he whakau pure o e wahenga. Kirifi. Watapu ki whahu. Watapu hoki ki he whakatonga. E behe ki he ngahi wahenga e wahe punuani. Ai tamai. Ai te hina. Ai whae. Pe moe whamiri kuna ongona mai he o pe. E nau whakaamua. Ke nau i he aho koe ni. Ke nau mātā ai ui maoni ko whai i he o tua. Ke ne sewaniti ka wene whaiwhakau e kōsperi. Watapu ki a haini pia mo whatu whapine. Mo whamiri i seneni. E o whatapu ki he witou. A pehe ke toe ngā whanau. O whaanga o e ki. Kia tā mua ki whai e whatongia koeni. Kai wa whatongia whaingofua ia. E ko hiu ko hai te nelawa ke e teki pe whakapuriki. Ai anga o te ohi mo e nofo i taini. Whaftai be o kui ai ai ke fia e motuani ke whakahoko whatongia. Ko hi ko e pure ai o tua maoni. Te whai ai pe e tau whai whatongia. E tau nofo he atakai. Koe te aha whakamatala ia. Koe te aha tānoa whahistoria ia. O tui ko historia o tau whanongo ki ai. Pea me kōsperi pea me ane naina. Ko historia mo oni pe ia o e pekia. O historia ia tau whakaamu ko toa pe ki tau whanongo. Pe tau mui ki ai hange ko tau tala. O tua ho tau whalala anga. Ko o tua ko ia kune whafo ou. Pe nehanga veteki ai teniti nofo taimi. Pea koe o tua ki tau teu ki ai. Ko hi koe tau nofo hiri pei he mamani koe. Ko historia ia pea mo whekau mahu inga. Ko ia o to tonu ki whanongo ki ai e whamiri pea mo karistiani pea mo hono siesi. Te hoi a pea ko whafongai ai hoa koeni. Whafongai atu tātai whekau pure o wahponua pea mo haa whekau. O i kāinga lotu, whihe anga. Moi fo o ia kalaisi.
Malo pe mo e fitaki aki nima. Mo e whepopou aki. Pe mo e whetokoni aki. Pe mo ngāu e kua whai e se wāni tiko ni koe kōsperi. Pe kua ai i ki. O whawhunga ea to e whamiri. E whamalo lahi au pito au pito. Whamalo koe tokanga. Whamalo koe tauhi. Tamai au puri, te te tolu, kainga lotu, ai whai kuiku, me alunga o ni sewaniti. A neongo ne ea ngahi, wa ai hala ne whanonga i ai, ai whawheta i pē, ai tauhi, pia mo e fie tokoni, wa i pē, ki he ui maoni oni ai o tua. Ku whawhunga atu e whamiri o katoa. Whawhunga i atu ai, tara iki neongo na pea mei i wahenga Victoria. A whunga ia to e whine iki pea mei tonga pea mo e tehina. So whunga ia to haini mo e whanau no katoa, mo e uitou, mo e whamiri. Ma o whunga maro lahi a pito a pito. Piko hare a whiunga ke whahunga ia ki ai tauhi mo e tokanga, mo e vai manawa na mo whai, ko hi ko se vaniti ko e. A whunga ato e whamalo hei a pito ki ngai kupu o wha. Ka whawhunga e ato e whamalo pe me ngai talamonu me he ope me ngai veitu keke. Ko lawa ai sino o e pekia, o e tokotaha, o e kōsperi. Iono tuku anga. Mo mea i pēa tūkunga ngahi aha koeni pēa mo mea kuhoko ki e whonua. Ai tā puni, o kai te hawhainga maari ke whi alu aki, mo toi whaiha ngahi mea. E tau whaka amua ko toa pē, whatawange pē, peheange pē nai a tā, ke whaawa ngahi mea ko toa pē, kai whai e whatongi e to tonu, o whamiri mo e siasi, pēa mo e kāinga. Kei ne tūnga koe ni, koe te lava whiuhi aki, mua whengawe aki, koe ko kore whamore atu. Kore whamore atu. Hiri pē e ni. Tau tui. Tau whainga maari pē ko tau lava whai heka pē ki a. Tau ko whamore atu. Hiri pē ko e ni, pai te aha mea te tau whai. Tau whiwhia lahi ke e ki ko lava ko osi. Tau ko tātā puni he tau whi alua ki nā whi mo ui mo hiri pe ki a ka tau mo ua ki tau tolu he pore anga. Whamaro lahi atu. Whamaro lahi au pika. Whai tāpo i kina ko tau i tau tolu he iki. Ka mo ngai mo hoko atu mo whikau. Ka tupu hene sewani ki. I tau whanau mo whamiri mo se si. Ka mo hoko atu ai tau whi au tā ki. Neongo tau whi tātā puni aki. I he tawha aki ko e ni. Ka whiau tāki pe e tau lotu, mo e tau whehu whia aki. Hoi a pēa rea, o whunga ea to e whamiria no katoa, e rewa malanga, kau tatau atu. Malo au pito. E tai lahi ki eki, alo koe, whakamaena no whao se tanu.
Thank
Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone.